Dang tarbalosa sude burjumi amang inang. Di pagodang-godang hodo hami akka gelengmon. Di tahun hodo amang udan manang lasniari. Jod-jod do saat manukap borngin ho amang inang. Di baliani laho macari. Manukupi ari-ari tadi jabu. Pasikola hami akka gelengmon. Suada hea marsak hoinang. Jala dangadong terlihona amang manang ahape saat saunari. Alay tung sohea marsak hamu disi. Papai nami aman dohot holong mi inang nauli lagu. Tamiak konau amang inang gelengmon. Asa tung anggiat bui au gabi jol manahasea. Asa gabi bui au pasonang amang dohot denangi. Saya tamiak konau da amang inang di perjalanan non. Sadadoro hamu madiora kanariko dingolta tahe salele